Wow.
In the mighty name of Jesus Christ, of Nazareth. Thank you, Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Can you actually worship to his answer? We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kawujonge lo muntu ohlele eceleni kwakhe uthi wazi wami. Kawuthi wazi wami. Kawuphinde uthi wazi wami. Ngayifumane kakuhle ke abanye basaqalaza andazi noma bajonga omhle lo qaleni kwathi akamhlanje ukhona abaqalazayo basajonga kude cha andiyazi lefuna kude ukuba ufuna umuntu omhle na lento usaqalazayo xa ujonge lo qaleni kwakho uthi waze wamhle ngoku ndijonge ubhuti umihle nxa esitsho kunkamisa utsho engafuni ukutsho kungcono takumagoda notakupita ndibone ngathi bajongconwana xa ke ngoku ndijonge ke ngoku ngaphayana nxa besitsho uba waze wamhle kade nitsho futhi uke uthi waze wamhle haleluya bazalwane lithi izwi likaThixo simifanekiso kaJehova. Angithi nabangcwele ewe litho izwi lithi simifanekiso kaThixo. So nalaphi ibone ngathi awuyiboni kakuhle ndingumfanekiso kaThixo mina. Haleluya. Hayi ngumfanekiso kaThixo nale ngathi awuyiboni kakuhle wena. Wenza ungaboni kakuhle mna ngumfanekiso kaThixo. So ayikho ke ngoku into embi kuThixo ekhona ayikho. So siyanyanzeleka ukuba bahle ngoba siyimifanekiso kaJehova. Mna ndifana noThixo mna. So andikwazi ke ukuba ngibe ngenxa yokufana noThixo. Mna ndifana noThixo. Le uyibonayo yakho wedwa. Yakho le uyibonayo. Lona yena ufana noThixo. Manihle imphenye utata umfundisi wethu. Utata umfundisi uPeter egameni likaYesu Kristu. Nomama umfundisi uPeter. Siphakama ngenyawo zethu sibanikeza izandla nje kakhulu egameni likaYesu Kristu. WaseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Khona into endithanda ke Mama Peter ngenye imini nje ndishumayela apha ndisithi andisenavulisa ii-couples andiqhelanga ukubulisa lahlovo qha ndiza kwenzela omnye utata nje uba makabone nxa kubuliswa ii-couples ndithi ndenzela yena nje kuba sikulife ndenzela yena ukuba makabone nje ukuba bayabuliswa abanye oomama otata nxa bekhona bethina mahloniphe utata ugobani ukhona phakathi kwethu egameni likaYesu Kristu nomama bakaphakameni besimbethele izandla mayingamaniyeka akanqume umama uGwebani utsho ngesmayile esithi nje
ingathi uthi yo ndaze ndayiva le nto ibiviwa ngabanye omama. Hallelujah. Andizunilibazisa nje egameni likaYesu. Imandi bazalwana nto ukuba ukhonze notata wakwakho niphume nobabili nefamily yakho. Imandi nje lapho. Ewe umandi nje laa nto ethi xa nibuya enkonzweni nithethe ngezwi ninonke ngezinto ezenzeka enkonzweni. Imnandi. Hallelujah. Fish gololo mama Jwetha. Fish gololo mama uMajethe. Fish gololo. Nimbonise ulive utata uMajethe. Fish gololo mama. Hallelujah. Ndiyambulisa ke utata uMagoda nomama egameni likaYesu waseNazaretha. Uyakwazi ukumthethinisha umuntu ke lo utata. Uthi emini emeshini kanda ke fire emeshini. Uthi ke ngoku ngenye imini, hayi mna into zami zivale nguwe nje mama. Uthi into zami zivale njiwe nguwe nje. Mhlawumbe ngizawutshata. Chayena. So mama ndilitseba ke igama elilitseba. Uyakwazi ukuthethinisha umuntu ke lo tata. Uthi mhlawumbe ufuna nje uba nditshate ndizawutshata. Hallelujah. Ha? Esiya kuwo umtshato. Anika bonito. Esiya kuwo anika bonito. Ayikho kudala sitshatisa athe famthini. 1 2 ibingowesithathu abayazi loo nto uba ibingowesithathu lo ungaqali ngalo omtshato siwutshatisa apha. Ibingowesithathu. Siya kwesine. Siya kwesihlanu. Hayi noba ndifuna sishumayele umtshato, sishumayele umtshato into kaThixo yokuba silungise ukuhlala. Molweni bantu abatsha. Molweni bantu abatsha. Molweni zintatyana. Hallelujah. Bomama ndiyanibulisa egameni likaYesu Kristu. Ndinothisile uba bakhona oomama apha. Nam umama ondisokolisileyo wonke umntu ndibani sithi nguye. Wonke umntu ongenayo ndithi nguye. Caba oko bendimlindi. Wonke umntu ongenayo apha khawufaka umama uzosibulisa. Njengoba le nto nje uba oko bendisoloko wonke umntu ongenayo apha ndithi nguwe. Ndandibone egcwele iqhiya andimazi nasenaseqhela ngeqhiya ndimnika bonke abantu aba bonke. Hallelujah. Amen. Ndibulise umama umpela, ndibulise umama utata Peter noma ndibulise utata nomama okhangesela uba andikwazi mhlawumbi kakuhle. Ndibulise umama, ndibulise abantu abatsha, ndibulise i-Sunday school, i-worship team, ndibulise ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ndingumama apha eNtete Street. Ndandize apha enkonzweni sasikhonza sonke ake ngokudibendlela saphindisokutana. So apha kulonya kuphelileyo ndingandisithi makhulu kuba lo mntu bendifale bethu makhulu
thina ntombi zevangeli ndibaqaphela uba bakhona niyamkelekile niyathandwa apha ekhaya uba ndingathi zivivo kwezo ndawo ningahlukumi nje may God bless you. Amen. Cela ke sibaphe nje izandla egameni likaYesu uwaseNazaretha. Ndihloniphile nawe mama egameni likaYesu Kristu waseNazaretha sivuyela ubukhona bakho endlini kaJehova. Amen. Mandivulise ke mthunana phakathi kwethu sinaye ubrother uLukhanyo. Sinaye ubrother uLukhanyo. Nisenza umjonge emoyeni uba uLukhanyo ngomphi bathi cela sike simbethele izandla. Awuthi bhuti bangabambethe izandla. Awuthi nje ngoba bayamjonga uLukhanyo loba uLukhanyo. Awuthi nje bakubone. Hayi simzobha Lukhanya awuthi nje bakubone egameni Kristu waseNazaretha. Ubrother Madwede lo cela simbethele izandla egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ithunjana lapha kwaMadwede eli. Hallelujah. Siyabonga ke ngobukhona bomnye nomnye endlini kaJehova. Abasuke ezilalini sibona noPinky bakhona. Babuyile ezilalini. Bethunana it's by the grace of God. Ukuba abantu bahambe babuye zininzi izinto esizivayo ezenzekayo. So ukuba sibe safe nje abantu bahambe babuye uThixo bagcinile. Into enkulu ngeyona ndlela egameni likaYesu. Bakhona ke bazalwana besinabo apha kwi-night prayer, besilapha kwi-night prayer bazalwana. Siyayifohlo sebemthe kulo nyanga siyafohla nje. Siyafohla nje kulo nyanga. Benthe siyafohla sisuke apha ekuseni izolo siphangela. Sisuka kwi-night prayer siphangela. Ndibuye ngo-7 mna 8. Yabe ndisuka kwi-night prayer. But uThixo undithole ndim lo ndikhona ukuzomkhonza. Amen. Manje ndilungise ke utata uMagoda kule ndawo. Mandilungise ngoba ngoku kuzawuthi kurongo ukubiza lamagama. Hallelujah. Ndicela ukuba ndilungise ngoba omnye umuntu angayi-understand oluhlobo beyibeka ngalo ukuba akukho nto kulungile futhi kuhle. But ipointi yam ukuthi sulinganisa into oyivayo ungayazi. Sevela bangcwele. Nxa usithi Jehova ithi ngujayele kuba umazi uba uzibonela. Sevela bangcwele. Akukho nto erongo but ndiyathanda laa nto ukuba wenze into oyaziyo uba wenza ntoni. Uthethe into oyazi uba yintoni le nto uyithethayo. Hayi ndizazithengela imayiki. Hayi ndizazithengela ikhona le okuthiwe nantso yeza oko isiza. Oko isiza. Ziyaqala ke izimayiki. Uba kuyacula ziyacula vele zicule. Nxa kuyezwini ungayazi uba kuthiwe zitshintshwa kuthathwe lena kubekwe le kuthathwe le kubekwe le ngeke uyazi uba ithini into. So akho nto erongo ke ukuba uthi nguJehova Shama, uthi nguJehova Nisi, uthi nguJehova Elohim. But kuhle ukuba nxa usitsho usibutsho understand ukuba uthini. Sevana bangcwele. Kuhle ukuba nxa usitsho utsho understand andithandi. Most especially sisindisiwe ukuba wenze into uthethe into ngokulinganisa. Hallelujah. Ngokulinganisa nansi into endingayithandiyo ukuba wenze into ukuba ulinganisa omnye umuntu. Mhlawumbe wayeka ukulinganisa izilimi ndamxelela uba hayi ngokugqibele ngokulinganisa. Ukuzive kuzinanto uba umuntu umvumo utsho kamandi uba wele shame ukuba utsho ude uyopractice nxa ufike endlini
uthi khukhu ngoba umvesi itsho kamnandi. Ndamxelela namhla egqibile ukulinganisa uba yabona ngoku ugqibile ukulinganisa ngoku. So ingathi singabe siyaphuma kwinto yokuba silinganise ngoba bazalwana omnye nomnye unento yakhe. Uzibona uba omnye nomnye unento yakhe. Usisi Noluvo nxa engekho endlini kaThixo kuyavakala ukuba ekho. Ngokuba akho muntu onothatha iphathi yakhe. So nditsho uba umuntu nomuntu unkanyiso ukuba akekho endlini kaJehova kuyavakala ukuba unkanyiso akekho endlini kaThixo. Hallelujah. Siya ezwini lenkosi ke bangcwele phela kwincwadi endumiso 91. Apha enhliziyweni yami yonke kuyahlala nje ukuthi ingathi kulo 2026 uThixo angasinceda Mama Mpongo sibe ngabantu bothandazo. Sengathi nje uThixo angasinceda. Ndike ngacela kubangcwele ukuba ingathi singaba nazo ipeni sibe nalo iphepha lokuba sibhale phansi. Sibhala sizawubhala kulo nyaka obhodwa imfundiso abone ukuba uthini. Ngoba eyona nto ebalulekileyo ukuba sigide sisazi. Indumiso chapter 91, Psalm 91, starting from verse 9. Indumiso 91, starting from verse 9. Jesus. Indumiso chapter 9. Qala ku verse 9. Ngokuba nguwe Yehova ihlathi lami, umenze osenyangweni ikhaya lakho. Bandive tata bayithini? Ngokuba nguwe Yehova ihlathi lami, umenze osenyangweni ikhaya lakho. Akuyikuqhubisana bubi nawe, kungafiki sibetho enteteni yakho. Ngokuba izithunywa zakhe uziwisele umthetho ngawe, ukuba zikugcine ezindleleni zakho zonke. Izithunywa zakhe uziwisele umthetho ngawe. Ukuthi intata hlala phansi. Ukuba zikugcine ezindleleni zakho zonke. Ukuthi zikugcine endleleni yakho yonke. Zokuthwala wena ngezandla zozibini. Ziyokukuthwala. Hleze ubetheke ngonyawo lwakho etyeni. Onyathela phezu kwengonyama nephimbi, uyinyashe ingonyama entsha nenamba ngenyawo. Ngokuba enamathele kum ndomsiza, ndimse engqondweni, ngokuba elazi igama lam. Ngokuba etheni tata, ngokuba enamathele kum ndomsiza, ndiyomsiza. Ndimse engqondweni ngokuba elazi igama lam. Ngenxa yokuba elazi igama lam. Wandibiza ndiphendule. Ondibiza ndiphendule. Ngoba naye embandezelweni. Okay, wondibiza ndiphendule. Wondibiza ndiphendule. Ndithini tata? Ngoba naye embandezelweni. Ngoba naye embandezelweni. Ndomhlangula ndimzukise. Ndomhlangula ndimzukise. Ndimanelise ngemihla emide. Ndimanelise ngemihla emide. Ndimbonise ukusindisa kwam. Ndimbonise ukusindisa kwam. Cela sifundele tata umfundisi uPeter. Bani na umnye ophethe English asiloko sifundele tata umfundisi nje. Kayifunde tata.
because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, young lion and the serpent you shall trample underfoot. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him. Bethuna ngicela ke sijonge lento nkosithatha ke sijonge lento kuba owenze uJehova abe sisiphephelo sakhe uye lokuthwa ngaye apha. Owenze uThixo ukuba abe sisiphephelo sakhe. Oyenze uThixo ukuba abe inqaba yakhe. Omenzileyo uJehova ukuba abe ikhava yakhe. Ohleli emthunzini kaJehova sithetha naye. Lo ohleli emthunzini kaThixo nguye lo sithetha naye. Funda 14 tata. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. Amen. 14 no. Count 15. He shall call upon me. Oh, lena yang ithi 14. Ithi ndaba number 15 wakho. He shall call upon me, and I will answer him. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. In trouble I will be with him. I will deliver him and honor him. And I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him. With long life I will satisfy him. And show him my salvation. And show him my salvation. Kuthi ndifunde nje ndigoduke ngoba kaloku lona omethathe uThixo wamenza isiphephelo sakhe uJehova uthi zonke izinto zizakwenzeka kuye. Ipoint endifuna ukuba sihlale kuye ndasibhaleni yami kutheni ithi ngu14 nje kuba ngenxa yoko 14 ngenxa yokuba endithanda nomhlangula ndimphakamise kuba elazi igama lam. 15 akuzibika kum ndiyakumva. Akuzibika kum ndiyakumva. Nansi into endifuna ukuba ndizothetha ngayo ukuba wakuzibika kum ndiyakumva. Bantwana ndicela ke izinze lento singqondweni sethu uba wakuzibika kum naThixo ndiyamva. So kukhona into efuneke sike siyijongile apha abangcwele ukuba uThixo uyayijonga imithandazo ukuba isuka kubani. Haleluya. Manje sijonge le ndawo ukuba ayiyo mithandazo yonke evakalayo kuThixo kutsho mna kutsho iBhayibhile yakho. Ayiyo mithandazo yonke eziwayo nguThixo. Nxa sifunda izwi likaThixo licacisa kakuhle kwivesi ezingaphezulu esifunde kuzo ukuba lowo ohleli emthunzini kaJehova yena uyabiza uThixo amphendule. Noma ungayiwa sikhiphothe intokozo uyisiwe ngoku. Cela ukuthi ikhiphothe ubaphelela apha.
wakho phezu kwakho. Udikhoyo lona wamenza ukuba ibe nguye okhuselayo. Akuyi kwehlelwa bubi. Ayikho into embi ezaba phezu kwempilo yakho. Akuyi kusondela nasibetho. Kuba kukhona into oyenzileyo ngenxa yokuba uthathe udikhoyo wamongamela. Abukho ububi obuzawuvelela impilo yakho. Funda njani? Akuyi kusondela nasibetho emzini. Ayikho into nokusondela kukhosi betho esinokusondela emzini wakho. Mamela, not ukuba ubethelele ufumene isangoma esiphetele, kodwa ngenxa yokuba unikeze uThixo itshansi emzini wakho, ithi ayikho into nokusondela. Sengathi ngafika le nto kubantu abaninzi abasebosha imali zabo ukuba hayi ngezinto ezininzi, but ngokuthembela nje kuJehova uyakwazi ukuba ugcinakale nefemeli yakho. Sesihamba sikhululekile, akho nto engcono esinayo, futhi asiboshekalelanga, kodwa inama kaJehova ifike ezimpilweni zethu, samthatha samenza wethu, ngoba yena uyasibiyela. Ngokuba uJehova ibilenayo impilo yethu, qha kufuneka thina sikhokeleke kuye. Xa thina nje simnikeza impilo yethu, xa thina nje simnikeza i-full responsibility empilweni yethu, uthatha indawo ayibiyele impilo yethu. Akumnandi ukubiyelwa ngumdali oyaziyo yonke impilo yakho uba kufuneka ibe kanjani, ngoba ibinjwe nguye. Kodwa le kusinceda nasekudinweni kwethu, sima kule ndawo siziva uba sidiniwe, ngoba kaloku zininzi izinto esizenzayo. Kwafuneka siyancedakala ngoba sibiyelwa ngulo saziyo, and uwazi nelungu elibuthakathaka lethu abese uyalimqinisa ngoba singabakhe, sibunjwe ngezandla zakhe. Funda baba. Kaloku woziwisela umthetho ngawe izithunywa zakho. Kaloku uyaziwisela ngawe, uxhomekeke kuye izithunywa zakhe. Wokuba zikugcine endleleni yakho. Ukuthi mazigcine impilo yakho, indlela yonke yakho, ugcinakale bazalwane, ziwisele umthetho ngathi. That's why kungasafunekanga uba sizisokolise ngezinto ezininzi, ngokuba iingelosi ziyalelwe ngathi. Ziyalelwe ngathi. Uba singayazi loo nto, sesingahamba sikhululekile ngoba siyazi uba iingelosi ziwisele umthetho ngathi, ziyalelwe. Bazalwane, kuneengelosi ezikhoyo phambi kwakho, kule ndawo uhamba kuyo, ziyalelwe ngumnikazi wempilo. So sihamba phantsi ngoba siyazi ukuba sibuye sijikelezilwe. Usijikelezile bazalwana, usibiyele. Zikufunqule hleze uqhubeke elityeni. Enkosi yami, xa ufika amapheni siyakufunqula, ziyalelwe, zikufunqule.
uqhubekele ityeli. Jonga ilizwi lokuhlukula yeyiphi. Hleze uqhubeke. Hleze ubasona sinothixo sithandayo. Ungafuna ngasimala. Sina Jehova uthanda. Hleze uqhubeke. Izindima yokuba ndikuhlukule. Hleze uqhubeke. Ndikuthixo ongafuni into ngawe. Andifuni nokukhuleka kwakho. Andifuni nokulimala kwakho. Ndikuhlukulela esi sizathu. Onyathela phezu kweengonyama neenyoka. Nkosi yami, Unyashe amathole eengonyama. sihamba phezu kwazo. Sihamba ziplantiwe Nkosi uJesu. Jonga, sinyathela nje. Jonga kaloku siyazi uba masinyathelayo bekhona igazi elinamandla elipompozayo elahlela izono zethu. Masinyathelayo siyayazi uba likhona eli gazi akho nto bekwenzeka kuwe. Hayi ayikho nto bekwenzeka kuwe. Mamela, izayile zidebe kakuhle kokuthi ujike kuthiwa uyathakatha. Ukuze ibe ziplante kakuhle ukuthi izinto zijike ibe nguwe mthakathi. Ngokuba kaloku oko babekwanena uyasinda kuyo. Oko babekanena uyasinda kuyo. Iresiniphi usunguliwe. Kodwa ziyasigodukile. Unyashe amathole eengonyama noogoloma. Ngenxa yokuba endithanda ndokuhlangula. Mamela ke ngoku masingayisibile ndawo. Ngenxa yokuba endithanda ndiyomhlangula. Ngenxa yokuba endithanda ndiyomhlangula. Ngenxa yokuba endithanda ndiyomhlangula. Bazalwana uThixo uyasihlangula. Masikhumbule ukuba ngulona olithanda igama lakhe. uThixo uyalithanda igama lakhe. So ngenxa yokuba uthanda yena uThixo ujonga le nto yokuba ha-ana uyandithanda lena. Andizukwenzi ndivumele ukuba uSathane adlale ngempilo yakhe. Akunikeze le nto tata nokuba ngomsono nokugcina nokuba esenzela wena bathi esenzela uthando olunalo ngaye. Ngenxa yenjewa yandithanda. Not ngenxa yokuba sidizeva. Asidizevi. But ngenxa nje yokuba simthanda uThixo. Ajonge uJehova qhuba. Nkosi yami, ebenona lingatyanga lo. But nje ngenxa yokuba endithanda andikwazi ukuyivumela le imeko. Thixo akahlekisi ngathi bazalwana sesingasethathi ntweni. Uthixo silungise thina uvule phakathi kwabantu ufane nabo. Ngenxa nje yokuba ekuthanda. Uthixo ufike endlini isitanda kwafike endlini ujonge imeko lesendlini. Ujonge abantu kaThixo ukuba kodwa wena ulungile. Uthixo ufuneka ujonge ezambiza ezikhamisileyo zingapheli. Ungaboni izinto ubone phakathi kwalabhiza emthi ukulunga kukaThixo uba kodwa wena nje vele ulungile. Ukhona indumiso yokuba mdumisa uJehova. Isimo sisekhona kana simdumisa. Isimo sikhona ngokuba sibone ubuhle bakhe phakathi kwesimo. Funda ivesi endiyifuna tata sigodukile. Ndimphakamise kuba elazi igama lakhe. Akuzibika kum ndiyakumva. Ayizibika kum ndiyakumva. Uyabona irizini yokuba singaziwa kuThixo kukuthi thina sizibiki kuye. But xa sizibika kuye uyasiva. Futhi bihle uyakuva uThixo nxa usiya kuye uthi Thixo ndim lo. Iyabona uzinzile usendaweni erayithi nathi into endicelisayo. Ukuze simbone ukuba uyeva make siye endaweni erayithi. Thatha noThixo usesimeni esirayithi. Lungisa uhlala, lungisa isimo sakho. Uthethe noThixo akuve. That is why kubalulekile
uJehova uba nathi kwimeko zonke zethu. Bathi wena ke sijongele lapha. Ngena phela esimakulweni. Xa uqhubile ngena esimakulweni uthi khawunizongithandazela bazalwana. Andiziva mandi. Into oqala sibuze kwa ebezofuna ntoni apha. Kuba kaloku sinento ethi mhlawumbi nje ungekho sengxakini uba ubungekho kule ndawo kuyo. Nditsho uba indawo kuyo iyakuyenza umehluko empilweni yakho. So xa ufuna uThixo ukuba kube khona into eyenza ebomini bakho, lungisa ukuhlala kwakho. Iba sendaweni apho uThixo azakwazi uba amane ukuvakashela khona. Jonga uAdam noEva yathi bakumosha basuka kulaa ndawo uThixo aqhele ukuncokola nabo kuyo kuba uThixo uyathetha nathi and uThixo uba nathi nsuku zonke. But thina sithi abasukayo kule ndawo uThixo asazisi kuyo. Uyahlangula sibize kuye asive ukhona. Ndiyabona ezimbandezelweni ndimhlangule ndimbeke ezimbekweni. Ndimbeke ezimbekweni ndimvuze ngobomi obude ndimbonise ukuba ndiyasindisa. Ndimbonise ukuba ndiyasindisa. Khona umuntu engazi uba uThixo uyasindisa. Ndimbonise ukuba mna Thixo ndiyasindisa. Nazi batole samkele uThixo olungile ngoba nguThixo osindisayo. Ingathi ngake izinze le nto yokuba uThixo sinayo nguThixo omkhulu kakhulu. nguThixo osindisayo, nguThixo oyazi impilo yethu, and nguThixo oyinakekelayo. Kukhona izimo ubengaziboni uphume phakathi kwazo, but uJehova nguJehova osindisayo. Kawuze mamaluleke uzuma kule ndawo uyaphakama uyaphakama mama umfundisi uPeter umnikeze nje haki ende. Jesu ukuphila kwethu kusesandleni sakho. Uzozukisa umphilisile, awuphilisele inhliziyo engcwele. Heal him, Holy Spirit, touch him. Oh,
touch it. Oh, Jehovah, touch it. Touch the Holy Spirit. Touch it. Touch it. Hula makatala basitala basai. Liyaphilisa linxeba. Liyaphilisa, liyaphilisa. Liyaphilisa linxeba. Egameni leYesu waseNazaretha. Liyaphilisa. In the mighty name of Jesus. Liyaphilisa. Liyaphilisa. Enxeba liyaphilisa egameni likaYesu. Ulamaya. Hushikatala masia. Ulamakatala mashiendele desaya. Hiliandala masitala wasaya. Hulimaka la wasiaya. Lentumisa uphume